Kedamtang Jangmipo niphai sirkep arni Duarbagori constituency keparlo Diring Sivoram Terang arong along ke thangnat kachingthur asai amo avepin pu rat atum MAC Richard Tokbi aphan akoi kevan aputhak Diring arat atum kedamtang Jangmi niphai kre-isi arni lamklar chipi ponthu. Lasonsi kedamtang Jangmipo niphai sirkep arni Duarbagori constituency keparlo Diring Sivoram Terang arong along ke thangnat kachingthur asai amo avepin pu rat atum MAC Richard Tokbi aphan akoi vanlo. Bangso alam ke ahok kali pusi pini pherangke amei along Diring arat atum pen lamklar pipon. Athe Diring arat aphan tovar, me rihing, lang do-an ta MAC Richard Tokbi pensi nangpilo. Je patumi apor along kahuri sai alamthe aputhaksi nelitum tame pini la press club mate pherangke abitung athengno nelitum lamklar kechipidun mate lamvoi kipidun alamthe abang ke lahenlo. Je non apor MAC kilik apor same nanglebomlo. Lasi nangkelebom apor ahut patumi je opposition atum inut banghini atum karchut ajok hala erong mate Samhuri Terang arong rong isi thurpak pen halabangso je no road, no vote, no water, no vote, no development, no vote pu alamthe alanglitum slogan pen kehang labangso alamthe abang ke nelitum abang ke ahok kali pusi nelitum abang ke jongdamji athe tovar ave pusitame mohejong nelitum aphrang sitame paklang ponlo hala tovar sitame alanglitum tovar arjap rong atovar along masi, spot along masi labangso alam kaningje abang ke tovar longle pu abang ke chokche. Setame nelitum rong asor atum abangsi me rihing abill ta chitu thekthesi hangjo hanghai. Lapen lang tovar ta nangpilo. Lasi lapuson akoi kevan abang ke angkur kave alam binong puta pherangke amei along ningje ponthu. Diring arat atum pen pherangke amei kephan nangkok alamthe ke lapu henlo, atumi Diring a-polling station along 2 nong Geleki Sivoram Terang agaonbura hoi pen kaningje alam nelitum lamvoi kipi kangtung ke lalo, alanglitum arong current kelongtang penang penang kan plilo, alangtum me chithorbomlo, bill tubomlo, lason angbong pen ako isi slogan kehang lake no vote no road pu alanglitum arong ke kejut pen kecheng tovar ta bonai pilaplo. Setame alanglitum ta opposition puvoiphit seta lahai ke alanglitum ningjejedet nai. Athe alanglitum arong alangtum arat si theklonglo lapen Diring arat ba kadokave arat ta theklong, laso arong current do, tovar do. Non ilitum MAC, Duarbagori MAC kachinghon pensi nangbonai pilo. Halapu rong asar pen setame MAC Richard Tokbi aphan kalili alam akoi kipithap aphuthak ke chokche. Athe emek theklor tovar lapen rihing ame ta nangpilo. Nelitum Diring arat atum ta laso tovar si chehelatbomlo. Lasi MAC Richard Tokbi aphan akoi kipipon thapthedetji aphansi arong asar pen rat aphan choningripon. Long laso arong current do, tovar do. Non ilitum MAC, Duarbagori MAC kachinghon pensi nangbonai pilo. Non laso dak ke tovar kepajinji pusi chiklo jon ingtonkoklo, lake nangpatangpo. Lasi opposition komame karchut pen alanglitum kaningje labang chokche, nelitum ta ningduklo. Lasi pini nelitum Diring arat hoi pen laso ningduksi nelitum alanglitum kaningje chokche pusi nelitum pherangke atum aphan phasi pherangke angno nelitum lamvoi pidunlo. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.